Nos por a pasa momentonan di discusion fuerte, pero tambe cu momentonan hopi alegre tambe den parlamento, pasobra ora bo ta trahando den oranan largo, pa asina bo por haci bo trabou, e ta duna presion tambe emocional y tambe e trabou importante no solamente di legislacion, legislativo, pero tambe e trabou di control di gobierno y cu nos mester keda eleva esaki, eleva nos democracia, haci posibel cu nos ta vota sin last en ruggespraat, kiermen cu ora cu bo ta como parlamentario y nan, bo no ta representa bo partido so, bo ta representa henter pueblo di Aruba. Anto, semper ami a hiba cune den tur loke cu mi a haci y tambe pero naturalmente bo tin cu ser e cu bo mesun fraccion, bo mester por sa tambe bo limitenan y cu un dado momento, si bo ta para pa interes di pueblo, bo tin cu haci den tur sentido, no? Y tin biaha hiba bo den conflicto, pero esey ta e reto como parlamentario y bo ta bisa abo cu nos ta tuma despedida di cierto miembronan y cu mi lo bay haya sigur di nan pa di nan hopi falta, especialmente mi tin cu bisa cu menciona diferente cu ta, por ehempel, señora Marisol Lopez, cu ta hopi aña ami cune a pasa den un lucha, cu nos a bira un dado momento nan a saca nos for di partido MEP, nos a bira independiente hunto y ora busca nos caminda prome den AVP, despues el a sigui su rumbo, pero aki mi ta desea hopi forsa, exito tambe pa sobre loke cu bo ta e experiencia cu bo ta adkeri den parlamento, bo usa tur caminda, no? Bo tin un conocimento general y seguramente e un persona cu por bay usa seguramente, spera di cu tambe den politica, bo ta mi gusta su style di politica, cu ta pas hopi cu esun di mi tambe, y señora Aquanet Gun tambe, cu ta un politico cu hopi biaha nos ta traha cosnan hunto, mociona hunto. Miguel Mansur, cu tin biaha mi ta discuti cune, mi no ta di acuerdo cune, pero tambe nos ta tin hopi toch wel puntonan comun, nos por hari hopi den parlamento y pasa momentonan cu ta dushi den parlamento y señor m'a menciona señora Darlene tambe Erasmus, señora Setti Yarzagaray, cu tambe ta hendenan di otro partido cu tin hopi conflicto cu nan, pero cu na momento cu nos mester a papia di algo cu ta trata e area di social y area di data, nos por a discuti esey conhuntamente y tin mas, pero en todo caso m'a menciona Ryson tambe, cu a laga nos partido y tin biaha mi ta papia fuerte cune, pues ta critica nos y pero dus como persona y como profesional semper mi a admira y semper mi a keda cu respet pa cune y ora mi mester a bisa algo, mi a bisa algo tambe.